Kenapa aspal di trek drag race terasa lengket? Jika kamu melangkah di atasnya, sepatumu bisa menempel seperti terkena lem. Aspal drag race tidak sama dengan jalanan biasa. Permukaannya dibuat lebih kasar, tetapi ada satu rahasia. Bahan lengket yang membuat ban mobil menempel sempurna. Namun, jika terlalu lengket, apa yang akan terjadi pada mobil yang melaju di atasnya? Itulah yang disebut track bite. Cairan khusus yang membuat ban lebih mencengkeram, meningkatkan traksi, dan mencegah mobil tergelincir saat start. Namun, jika digunakan terlalu banyak, ban justru bisa terjebak dan membuat start menjadi kacau.